Pulala lamcho jara ani YouTube channel nai tongnai rongo. Dinini update hai ke ba dinini video topic no tei sanani thangai tongo. Ke a video topic ke bubagra tak phono dilio thangjak tei maise ko tiprasa ni tei hangra strike tei chaiya nang yakari kasumang Delhi Home Minister bai ringjagui thangmani tak phono maise ko tei lukorongno aro tongnai rongno message hoka norong maisa di ang maise nei abo tamo meaning abono lukorok saikna raka abo tamo meaning sin bagoi chaiya nang yakosto ke tongmani hinai bon khukti sirai ke khalai di belaka hambai tini ang belaka na kha dukh nangkha asake dukh nangkha bukhaw mane nota beliso bora ada kaisa sms hoka mane khawa asake dukh nangkha mane bora takphon maise ko bo takphon phasi tongko sabani bagai chini tiprasa ni bagai mia bono India government ringi tlang thanga India government ring tlang mane mian chimi tak jorate bubagra maise ko ni sms khamai meaning tamo mane akhono topung cholai to kok sai salai tongo chini tiprasa rok ase kosto ni biba yongna bagai tini bubagra maise kosto ke tini ma tong khaise abagai o mesno ana jokhon ana bubagra hoka tasing noita bel somoyo o mane ani bukha tong malaya ma tapkang bubagra saw tapo nang mai chaina sidi angla phasing tong khoni saw so ang bubagra lepre jikha bubagra amo kha ang mai che tongai tamonge tasang doctor medical check khaijago ani bohok sakar belake mai chai yan bagai so asakang post man ka bubagra sing tin tiprasa rok ma tong tholai tongo kidu bubagra thangmani pore tini jora tini bubagra maisi chayako tano babusu kosto mani tongkana te bubagra sakbo hamya sori mon bagai kama tiprasa tin tonghlai tongai je abagai ang joto kopongna musungo tongkhomana kari chang bubagra ni asu kosto na maisi agin bai maisi sab kosto khai tongo haipuna chuna maisa din nora angla maisi tongnai tongkhana bagai heli samani amo tam sanai ga busu kosto ke batok ang norno kicha phonugiri wano no ka nai di I am fasting you eat in this house so mo belai mane ase kutu ka ase abage ang jotona sarai jong kha kara ke tongni jong thanja ta hangke bubagra ni ogo maiker ke tin thangmani jong tui phainai kintu bubagra ni kosto na tini maise ke tini khayai ase kosto ke tone jeri yak ulta phiro kangke sara tipra ke horchung nai mana last kok hambai te kok sali aise